Axir a yih. Lxir a mmi. Acu txeddmeḍ akka? Acu n zzit akka txeddmeḍ akka ass-agi? Xeddmeɣ a mmi ciṭuḥ n uzemmur i d-yeqqimen akken, aql-i la rekḍeɣ, aql-i la ssirideɣ. Ayen amek i s-qqaren i zzit akka a yemma? Tagi zzit yecleb. Zzit yecleb. Zzit yecleb. Aha, wari kra akken a yemma, amek i tekkseḍ zzit-agi? Tufrar-d, yak? Zzit yecleb, d awakken. Taki d zzit tura. Tkemmel ad tufrar-d daɣen. Teddun deg-s waman. Teddun deg-s waman, imi waman, mi teḥmiḍ aman-agi, d ayen iman ad tufrar-d zzit. Ad tufrar-d zzit. Zzit n wudem, qqaren. Qqaren-as zzit n wudem, qqaren-as zzit. U daɣen, ma tzemreḍ ad n-thedreḍ ciṭuḥ ɣef tin i trekḍeḍ daxel n zzit. Taka d tayi tekkseḍ-d kan tura. Tura, nekk nniɣ-ak, mi d-nejmeɛ azemmur-nneɣ irkel, newwi tameɛṣert, tugar-d yiwet n cekkaṛt. Nettaǧǧa-d, nwilef nettaǧǧa-d akka tacekkart i ddwa. Asmi tt-id-neǧǧa i ddwa. Après ad trekḍeḍ. Mbeɛd asmi tewweḍ lmudda n 20 yum, tfesreḍ, ad tfesreḍ qbel. Lmudda n 20 yum tacekkart-agi, fesreɣ-tt-id, kkseɣ-as axeclaw, ḥerkeɣ-tt, rriɣ-tt tacekkart, rnu ɛawdeɣ kkseɣ-as daɣen injan. Tis tlata tikkal, rriɣ-tt-id ar d-tt-id rekḍeɣ-tt. Asmi tt-rekḍeɣ, rriɣ-tt sqiṭreɣ-tt, nrekḍ-itt, nesqiṭr-itt. Nɛawed-as, nrekḍ-itt, nesqiṭr-itt. Tis tlata tikkal, atan nessired-itt. Rekḍeɣ-tt, ḥmiɣ-as aman, atan rriɣ-t-id ar d-tt-id ssirdeɣ. Tura aql-i ad tt-kkseɣ, zzit yecleb. Zzit yecleb, am yeɛfu Rebbi. Taki zzit naturel ay atmaten. Zzit, ur tettkin ara waman. Tenfeɛ. Ata wansi tettqiṭṭer, tettqiṭṭer syagi. Win ihelken aḍu, asbuḥ. Waki d aseksut ayi. Syagi sqiṭṭiren, tibettit ad tesqiṭṭreḍ seg useksut-agi, waki d icleb. Waki d iɣsan. D iɣes. D iɣes. Umazal, umazal, ata tebettit mazal. Am yeɛfu Rebbi. Ad iɛin Rebbi deg wayen txeddmeḍ. Amin a Rebbi, amin, amin a Rebbi. Lǧehd n tzemmurt, ncallah, teɣzi n leɛmer.